Hingrað aðeins, bara 6 sekúndur. Okkur aðeins að testa þig. Takk fyrir að hingra. Hvaða Karl leikari heldur þú að hafi hlotið flestar tilnefningar til Óskarsveluna fyrir leik? Heldur það sé Robert De Niro eða Jack Nicholson? Hvað myndir þú segja það væri? Ef þú sagðir Robert De Niro, þá var það rangt því að það er Jack Nicholson. Magnað. Það verða fleiri spurningar í spurningaþættinum Quiz á laugardagskvöldið á Stöð 2. Ekki missa honum.